Bueno, le agradezco muchísimo a Ivonne Ortega, exgobernadora del estado de Yucatán, aspirante a presidir el Consejo Ejecutivo Nacional, el Comité Ejecutivo Nacional directivo. O Directivo Nacional del PRI. Gracias, Ivonne, por estar aquí en el estudio. ¿Cómo estás? Al contrario, de pisa y corre contigo, mi querido Nacho. De pisa y corre. Bienvenida, Ivonne. ¿Quién es Ivonne Ortega? Este es Ivonne Ortega en 30 segundos. Ivonne Ortega Pacheco ha sido diputada federal en 2 ocasiones, de 2003 a 2006 y de 2015 a 2018. También senadora de la República y gobernadora de Yucatán. Es la 6ª mujer en ser mandataria de un estado en la historia del país. Fue secretaria general del PRI de 2012 a 2015 y aspirante a la presidencia de México en 2018. Hoy busca ser candidata a la dirigencia nacional del PRI. Pues bienvenida, gracias por estar con nosotros, Ivonne. Vamos a hablar de esta telenovela en la que se ha convertido el PRI. ¿Cómo? A ver, si fuera una telenovela este proceso de sucesión en el partido, ¿cómo le llamarías? ¿Cuna de lobos? ¿Sería Cuna de lobos? Yo creo que más que telenovela diría sería una película de drama, porque hemos venido viendo... Pensé que me ibas a decir de terror. No, de drama. De drama. De drama, porque has ido lastimando y nos han llegado hasta donde hoy estamos, a la militancia, que no nos tenemos la culpa de las decisiones que toma una pequeña cúpula. ¿Quién es esa pequeña cúpula, Ivonne Ortega, para ponerle nombre y apellido? Tú siempre has hablado sin pelos en la lengua y has sido crítica cuando haya que ser crítica. ¿Quién es esa pequeña cúpula? Bueno, esa pequeña cúpula dentro del PRI está encabezada por Enrique Peña Nieto y fuera del PRI por Andrés Manuel López Obrador. Esos son los que quieren tomar el control del partido. Unos me imagino que por impunidad y por protección, y los otros para tener un partido satélite que no sea de contrapeso, y eso más que para el PRI, el país necesita un partido de contrapeso. Y eso es lo que me hace, a pesar de todas las condiciones tan complejas que se están poniendo para lograr la inscripción, de hecho, saliendo de aquí de tu programa, voy a ir a presentar mi examen a ver si conozco los estatutos y el programa de acción de mi partido. ¿No se los han dado? No, y bueno, y para poder lograr llegar a hoy, para tener las firmas y las condiciones para poder llegar, que desdobló, por eso digo del drama, porque para mí es doloroso la salida de un cuadro del partido como el doctor Narro, de Beatriz Pajés, en donde tomaron la decisión de... A ver, vamos con el doctor Narro, Ivonne, ¿se te parece bien? ¿Va? Creo que la renuncia del doctor Narro es clara. Aquí estuvo el doctor Narro hace algunas semanas. Él nos advirtió, yo no me voy a prestar a ninguna simulación. Creo que las razones que da en el video son precisas y no hay ambigüedades. Dice, hay dados cargados, hay intervención del gobierno federal en el proceso interno del PRI. Del gobierno anterior. Del gobierno anterior, de Enrique Peña Nieto. Un padrón inflado, todo suscribo. A ver, Ivonne, un padrón inflado. Dices tú, el presidente de México, ¿detrás de qué candidato? El expresidente y el presidente de México, de Alejandro Moreno Cárdenas. Atrás de Alejandro Moreno Cárdenas. El gobernador con licencia de Campeche. El gobernador con licencia de Campeche. Bueno, piso disparejo, cualquier cantidad de trampas. Decíamos al rato, pues todas estas trampas hasta aparecen en el PRI. ¡Ay, es el PRI! Bueno, ¿y aún así vas a entrar, Ivonne? ¿Para qué? ¿Para qué dirigir un partido político que está como está, que tiene los números que está inflado, que sigue siendo tramposo, que hay gente interviniendo, pues para que gane él, dices tú, candidato oficial? ¿Para qué, Ivonne? Para romper estas condiciones. Una de las cosas que siempre me preguntaron en cada cargo que he tenido es ¿para qué y por qué? ¿Para qué? Para romper estas condiciones de las decisiones de una pequeña cúpula que le ha hecho mucho daño al partido y que lo ha llevado hasta donde hoy está. La base, la militante, la que ahorita seguramente está viendo y está cocinando para despachar a sus hijos. A los que despreciaron en las elecciones a los liderazgos anteriores, reales que sacrificaron por mucho tiempo. Muchos priistas que nos ven efectivamente todas las mañanas se sienten despreciados por su partido, Ivonne. Por eso quiero luchar, porque entonces ahí yo suscribo cada uno de los puntos que dio el doctor en su video. Todos tienen razón y lo estamos viviendo todos los que aspiramos. Hasta ahorita quedamos 3, en este momento 4, en este momento, y estamos sufriendo lo mismo. La única diferencia conmigo, y respeto la decisión del doctor, es que la única manera de poder cambiar esas condiciones es estando adentro. ¿Cómo? A ver, ¿cómo podemos evitar estas condiciones? Lo que no pueden evitar en la cúpula es el voto de la militancia. Si nosotros le permitimos... ¿Pero qué militancia? ¿Cuántos son? Yo ya me hice bola. Son más de 6 millones, son 1 millón y cachito. No, ayer ya dio un dictamen el INE y les
quitó los 400 y tantos mil que ¿Y habían cuántos quedaron? recién, 6.338.000. Y si son 6 esos 6 millones, si no les van a cobrar en el PRI que más de 40,000 pesos por cada... Entre 43 y 56 Por, mil por cada, pesos. por cada compa y comadre que inventen afiliada al PRI, se los van a cobrar. ¿Y de dónde van a sacar dinero? Ahorita no tiene dinero que el eso PRI. es al contrario. El padrón que ya ayer manda el INE y le dice, ya compulsé entre lo que tengo en afiliación y lo que tengo muertos, etcétera, se van casi las nuevas afiliaciones y quedan 6.300.000 y Ok. tantos mil. Con esos Todos dices. tienen derecho a votar. Pudiera ser que de esos ahorita no estén militando en el ¿Con partido. ellos se evita la trampa? No, con la representación electoral. Si tú tienes una representación electoral en la casilla de sangre, aunque los agarren, los lleven a votar, les den lo que así consideren, la gente ya sabe, lo vimos en el 18, la gente ya sabe que al llegar al momento en la urna puede tachar por quien así considere pueda representarle, la cúpula o la militancia. ¿Participar en el proceso, Ivonne, no es legitimar la trampa? No, participar en el proceso es luchar para que no se queden una pequeña cúpula que está negociando acuerdos en lo oscurito para beneficiar a unos cuantos, y nosotros lo que queremos es llevar la militancia a la dirigencia, que tenga voz, que sepamos qué tipo de partido queremos ser, cuáles son las causas. Perdimos hasta nuestras causas. ¿Estás de acuerdo que al PRI le cuesta trabajo la democracia? Bueno, no al PRI, a algunos que tienen el control en este momento A de este la grupo que dirigencia. dices a los gobernadores que apoyan a Alejandro Moreno, al expresidente Y los de que han México. estado anteriormente, porque este acuerdo cupular fue llevando al partido hasta donde estamos. Antes se elegía a la jefa de manzana, al seccional, al coordinador de seccionales. Hoy no se elige nada, se elige por el dedo elector, que afortunadamente yo nunca he estado en esa condición de ser la señalada por el dedo elector ni la candidata a la cúpula. Ujú. Ahora, ¿de qué manera está el presidente de México, Andrés Manuel López Obrador, detrás de Alejandro Moreno? ¿Y de qué manera está el expresidente de México, Enrique Peña Nieto, detrás de Alejandro Moreno? Bueno, en el caso de nosotros lo vemos evidentemente en la operación del gabinete, inclusive del ex candidato a la presidencia de la República, que no era militante, pero que también ¿José Antonio Meade? José Antonio Meade, que ha estado llamando a diferentes cuadros, a diferentes candidatos, a los que están participando. Ahí está, se ve la mano en esa parte. Pero en el caso de la intervención del presidente de la República, además de ver como una obra de teatro, como estábamos comentando, primer acto va de gira el presidente actual al Estado de México el domingo. Segundo acto, liberan orden de aprehensión contra Lozoya y congelan las cuentas de Altos Hornos. Tercer acto, salen los gobernadores dando el respaldo a Alejandro Moreno, y al que tendrían Muy priista, ¿no? y al que tendrían que decirle, y lo digo con conocimiento y causa, porque ayer en Chiapas dijo López Obrador que él decía que no o alguna cosa así, pues que le diga Sí, a él dice, Alejandro. yo no tengo nada que ver con la elección, no somos iguales, no me comparen. Pues por supuesto que no somos iguales. estoy- Primero, por supuesto que no somos iguales. Y si dice que no está metiendo la mano, pues que le diga a Alejandro Moreno Cárdenas, que no diga a mí y a muchas gentes que él va a ser el presidente del PRI, porque trae el apoyo de López Obrador. Ok. De Pisa y Corre con Nacho Lozano. Lunes a viernes, 8 a.m. Participa en Imagen Televisión.